Nurdin TV mafilaba kema na musumanu ay mesin wati mena kinya be amma farafina katrete farabala ana komaji fulani badina fulisila ay kirim kina da bilma kasabuke alali halama flali Nurdin TV ka Nurdin TV li hala dakundo bisimendo li hala kelempe meni amulo Selama dekrume kila ku association Nurdin Islam nan ne mofatoy El Hadj Sheikh Suleiman Sidibe kabang alele UNESCO la sidendi farafina Sidibe fando ya juman ma membenda janvier karo tritan anise ma sang wafla antan kono akasina bulbake ko juma sella banfele jamana kono banfele ani kankante kilo keme an kilo mo jati o danteri kanay anterke suritiro délégation belebele ni kafra association Nurdin Islam na olu nara bismillah fama jini bunyani karama beladen niro midin temin ko militi dando banfele tiero ni alamini jama bulu juma sallu nara ke banfele tiero misri balila alela kutubaro imam seku dabate andra arabadien beladen ko makli alanya salanya lela 4 suni salima jakabo uni barabere ke beladen juma sali bankoro jama ti kun la bakana ka mobile bena makoka sexuellement sibeni ala jama bismillah din kramendo yendo soti la belena le kunna jama bismillah urutana 4 barina kan islam ya kan beladen ma karin kan brete jenera fan kadi makadi mo bade ni adoma femfe no kulun kalam magwembi e bejeti jireti wole namru wulendi kadi ma kadi batema ngoro me kilita nama nene mama den kakar fale la ranyon kaka batema be ka kanka magwe ukuma ka jantero beromtu laji loko kulungalan kono nyamenga nan ka fote andi ke nalo madi ay kuni ale ay kundo batemo bade na do ya le kundo kwame magwete so ya made kwanka magwela na alima sani dante mo ne fiye ite araba den kondo munu mo bay ka dumbulo fila do wuro mo men kam du wuro mo ale se wa koro bunya belebele ni kema ale ni ala délégation nye dunya kabe briblo lo demena bi ka be tembe ni kambena sabatima 4 tesla mala sabatini ala urikima ni ay Sheikh Suleiman Sidibedi mo ba ko nara do krekre nanke banfele tiero nye kolon kalan jamana la gine jamana 4 te dunya bela denama oni bi ko men ye banfele yambi ko men ye banfele yambi nya fola ala do ka che ala do jikala man temana kumbana no ni ka mento ya da sumale ne kenaro adia da adama luye kolon kalam besaliya amadiya moluye banfele besaliya amadiya moluye joni ye yila ne ji temelo ala de amado ya do woni kolo ka hera la do ni kolo nya fala ala do ka ci ala do koni sangana fulana wolo ne namusul melo namusul melo ye banfele kolon kalam kono ali mu yu chela sido ali sabari namsulu kele baddo ni chete gun kono isabari namsulu kele baddo ni chete lu kono isabari chela si musulu ni ka kele do je fudu ke fe gbede ni fudu ke nyawule le kele na kroyama dunya londo bese edi den kamero no sen kamya ko nyamo tala na di dususu banfele chena muso banfele chena muso ba ko na anye kolon kalan jamana abela ne banfele kan se kola se kala le ye se tono bola to wule sinale ko ye wule na alno se men kala bi suma yirika le sinani hal ne no jamalu ba su ke dumuni nabi dumuni men tubina ante bala alu ko ke ala meye ala yedu yambo ko do ya hami men ba ke so ni kono ala yedu ya wala wulima kayira men ala bolo sango na du kono ko jiri ya madama bi ya loro ka hera dayele banfele ala mu sabati bara alamadia dunia tele lukasia ninne bakam faja fa dunia tele kele ala kana jibe sako dunia su lukasia nim bakam faja fa dunia su kele ala kana jibe
sako nimba kenan fakile na jondi ya makesi na la jondi ala kana jibi sako nimba kera sinalu kile na jondi ya makesi na dem na jondi ala kana jibi sako haja kunyo kunye toroni bekala le sai kuma kanisi alama ni haja ka kini ni mo nyima ko ke lundo la ko menelo na hiro melo ban fela ka dembe dunya fonfa men ye ba ko men ye banye ban fela che na musalu be dunya fonfa ala ye dunya bi wo woni ko nema atama de na asiba fefe mba kalu ka toro rabbi mo ibalu nyene ke nyima wo ko so dina de men braka ko so hani men ba kalu la ala mala woni aluka here men nyine al daro al mamen fol daro men yalu sisi kono aluka men fol mamen fo ko te do na alama ne bo kono ya ala yinema dalaka ka sutura la do soni kono alama o tira ale ta fanfelaro banfela tinyero suti jumo kaira ka ko jumani ko ni lombale di ale la soma katra ta kulun kala mumela denema wole ka ke akaira ka ko ne ko ale bra sewa le ko dante sewa mena ge masiriki berete alama men ke nyemo teminan wi masablu ka ne hleri bi nyala tan laura ni o sewa le bi kanjiraka sola kanjiraka nabala ngoni ngori lo horomaro ndi alata lo bi nyemen fola nda fo kanda ro fe aro ka karama folo ye nebulu ka kuma mulo ka ye kanya la kan ningo ye o ye bi midaka lo bote me la alata lo go so kunun galam magba keni mulo kan an bra yambi alama la do wumna da kulungala makamna la yine makamna dinga bemma alumen nane ka bo kulungala jamanal kono sege juma woni juma nunku balimana bade men kene ke la bela dina al sewna kangira ka kamasro ko Sheikh Suleiman Sidibe ko mbra ka turo mo dumani dibi fada fini fada gbebe bra do men tono do andale karamasuru kuli men yaro banfele tiaba kada ni banfele finkuli kono klele be badi maklini di afora ko suru na to banfleti yaba kada chemo ko kama moto ako parce banfleti kada nyamin ka ala hutala kula angira kulo seni sulu na ambe na ayate kilindi ka fo kilindi ka bla kilindi wo fisa masulu ko bi na fura aramade men ko ita ala feti girefe anna ko yambi alhamdulillah jo misiri ala tanu nere borna le banfleti mornu ka kila dimma ko sulu ka sinemato banfele bi juma nimma sulu do ala ko nyamen kan bi bela delin kalon ka fo ko silama la kikale awoto dingra ro silama dunko liye ala bena nyamen ka o be ala kan teledi anye ala trala sulu ye ala masi kanara ana la banfela bi bunyani karamale kama kabe karamasulu la koma surutu banfela dalaba abe brete solo ya be bade maledi ana la kabe bade nyawdo diale ma kana banfela deme ala kola banfela la kote dalaba la kole dalaba fana la kote la yina me la kole karamasulu kuli ana ala trala karamasulu ala ma sika nada kaira ka ko nyin ko do ndara kundo do krekren ne ma lajina ka dem bela dinanye ko ta ko la kuna den ko seman ka men kran nurdin jamanye katra ta el hashtag Suleiman Sidibe ma odule ko ni du ko ta di kadi mo ba ma ka be woli ma lo ma abramen ke Islam ala sabati ni ala wuri kido bare no hambe folo bam fele kinyoro juman ma men benda janvier karo tritan anisi ma sang wafla antan konondo elazo Sheikh Suleiman Sidibe ala masali da kundo andiyol madan woma demse kunti bamfale kinyero katrete duti kota kula salama deku me kila ko nurdin islam o nyamo men ye bamfale kinyero anu ka darajo dolke o dantel kana adini nyago ma mfali kamara katrete surituri do kra musulo ko femeni ambe amman kana nana anan si yadda nana wulo ka gira kan yana ku boka musulo na duke an fa so kono ka kajjamna yi ka kulun kala yi ka bamfale kinyero nse wana ne bi banfele kinyeba kan solo la nali la bi nse wale bi totala na kan moninka akoro lewde ni toto to siwaro mna siwa ka baka nyini bi amra siwa amra nyani anno kramo makanna ayina do wuke soye kas da wuke jamanaye
a ma kani jule wori parce que ala ba lamina di ay bade memma ay be do ja ay wo makani ko mawle ay la so kono sa ay be resoro ala wuli ne mimma ke moblo ana akan kebe wole wori ni ala tarala kramo ka ne ma bi tora me an kan bi man sala an bra jamana kan no seninte ano foite ano an siyo ko na fliro an ala tararo ku kramo solo na ala taranye sala de amrani sabati sa na fliro ba amra so ko na no kramo solo wole silama ka sila no ya ala mo kera aflana an bra so ko na no an bra demsa ababa karana ate plati sorona an yo fama ko tora ya wanu kan an malo momodi an bo dibiro ano mais an bra la tararo kramo solo bra na bra do kan ye kramo solo bokora no man masala ka demsa yina ma bo so ko na no ka ka famadi jamana de men ko fo de men ko fo ala mo kera aya kramo solo ko ni ya sunni tele banfele todo banfele keni muso todo ka sewa kramo solo ya do yala ngini na ma ui masoro nanu ka soro wora o sewa na te bana an fadi ko do sewa na me an na wora bi kramo solo ya ne ko do ala kre ne no jatelo na keni muso badin dagbella kemani amsumano men yakan batti menna foda fina katrete foda bella ki nyabe adina jabu mama na fota ma Nurdin TV wole keto dansila anna bisurali halala ayto sido wati bela denna ki nyabe adina jabu banuma koko nato benali halasalima adina bela delen famuya assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh